student, as a multi-mortal, the punishment in a factory. The work in a particular memory for I not. But I missed the rabbi, I'm a bit known, so I'm a son of a lama. And it's the stubborn me. Okay? It's a memory, okay? The memory, but the one who calls it again. And keep on who calls it to me. Now, Molly, Gadigareco, Molly, punishment. Sir, he's a cool crammer. I could they had it. And more I say, it must guard when I could it. And you like say, they put her song free when it goes one egg. I go, you got a sock then, I don't know. Oh, that the man is of spin and got a reason. The butter. Only my key got I did to the man like Chintanagara. Man, the big old boy in the money, la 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 chip chip chip. Nimmy check. Lati me one at the key got at the top, ma'am. Lay just the key when I call it. Get only suit could a bowl. More at the key punishment day because I know, like my punishment day could hear. We'll let the teacher like blah blah blah, get it on, cook cabin at it. Yeah, and we'll let it. I'm going to go to the house. तिमहरुले भगवानको झुटो कुरा बोले भने तिमहरुको मुख एकता जान्छ कानको ठाउँमा हो के झुटो कुरा बोल्नु नै मैले भनेको भने गरे छु त मिसलाई के भएको मिसलाई के भाथेन अनि एलिनाले के भने त एलिनाले के भनेको छैन झुटो कुरा बोले हो के होइन हाँसेको छैन त आज भने झुटो कुरा यतिको बसे भने झुटो कुरा होइन है होइन मैले झुटो कुरा बोले मैले हिजो दे भिडियो बनाएको छु हेर्नु त तपाईँको मोबाइल लुकाएको थियो यसको तिमी गर्छ कुखुरा तिमीहरू पनि कुखुरा भन है जाऊ बाहिर चढ्ने रे मलाई नै मार्थ्यो के गर्नु म्याम लन्च खाने बेला भएको छैन छ लन्च खाने बेला हुन्छ ल ल जाउँ जाऊ त अनि साथीहरूले किन कुखुरा बनाएको अब पुग्यो होला नि अब आइरहौ सरी म्याम मैले गर्दिनँ अबदेखि सरी म्याम मैले पनि गर्दिनँ अबदेखि ओके बस ल लन्च खाने बेला बोल लाइन लगाऊ है त्यो ठुलो मान्छे तिमी लास्टमा बस है तिमी यता बस है त के खाना खाने के खाने
मैम म त फिस खाने भुटेको फिस के रे फ्राई गरेको फिस खाने म मैम म त ब्रेड खाने ब्रेड स्यान्डविच तिमी नि मलाई म त के खाने भन न निगल पेट चाउ चाउ पकाएको चाउ चाहिँ काचे पकाएको अनि तिमी नि म त के खाने सेट नुडल्स ल ल कसलाई फ्राई गरेको फिस कसलाई स्यान्डविच तिमी के खाने रे पकाएको चाउचाउ चाउचाउ अनि नुडल्स हेर्ने होइन ल हातले नखाने हो ए सेनिटाइजर लाउनु पर्छ सेनिटाइजर हात धुनु पर्यो है हस् सेनिटाइजर पनि हात त क्लियर त छ नि सफा चाहिन्छ के ल खाऊ अब म छिटो खाऊ अहिले 11 बज्नु लागिसक्यो है काँडा गर्नुपर्छ काँडा काँडा भएको बनाइदियो है त ल त्यति म चपाएर उगार्नुपर्छ है के भयो अनि हातले नै खाने हो तिमीले चाहिँ हातले खाने स्यान्डविच हातले खान्छ नि तिमी त स्पुनले खाऊ है त म चाहिँ एकछिन उ गरिराख्छु है पुग्यो नखाने थोरै भोक लागेको रहेछ ल त्यो चोचो भयो आजको लागि यति हो फेरि एक घन्टा फेरि एकछिन पढ्ने फेरि एक घन्टा खेल्ने अनि घर जाने ओके होमवर्क देखाऊ आज कसले गरेको छैन म हेर्छु तिम्रो आज तिनवटा होमवर्क लेख ल तिम्रो खोइ मैले दिएको खोइ त ए अरे भगवान् यस्तो के भन्नु आज म प्यारेन्ट्सलाई कल गरेर भन्छु है कि म तिम्रो स्कुलमा सँगसँगै आउँछु तिम्रो देऊ ओके गुड ह्यान्ड राइटिङ तिम्रो झन् गुड ह्यान्ड राइटिङ छ है Oh my god, very good. ल आज तिमीले होमवर्क गरेन होइन हिजो पनि होमवर्क गरेन सधैँ होमवर्क गर्दैनौ किन बिर्सिन्छौ कि पेन्सिल छैन कि भन न म्याम जहिले पनि मम्मीले सिकाइदिनुहुन्न मैले छोडिदिन्छु जहिले पनि त्यस्तो भनेर हुन्न आफै सोध्ने नि म्यामले के पढाएको त्यही पढ्नु पर्ने होइन नसुन्ने सुन्नु पर्दैन त तँ उ गरेको बस बस त्यहाँ सुन्नु पर्दैन पढ्थ्यो डल्फिन यति राम्रोसँग सुनिरहेछ तिनजना कति राम्रोसँग बसिरहेछ सुनिरहेछ हिजो तिमीहरू चाहिँ तिमी चाहिँ किन यस्तो बहिनीसँगै बस्दाखेरि मैले सिकाउँदिनँ म बहिनीको हेर्छु अनि बहिनीको हेर्छु भनेर हो र बहिनी के हो यसो के लेख्ने हो भनेर भन्नु पर्दैन अनि पो पेपर देखाउँछ त अनि पो कपी देखाउँछ त
Like the copy the hell mom more poly mob the parents clown too. As a Friday, ethical agio. Lucky Pandi Vandale Kusanga science books, huh? Memorsung is her. Zaita science book and English book. Zeta Kipanita Story Pandeta Eka Desma Ura Mainak Rock. Raja wala tiger this. Once upon a time, there was a kingdom and a war. There is a one anaconda. Anaconda bhaneko ke okay, thaha cha? Sabse bhanda thulo sarp. Manchhele nai khaidincha, manchhele pani khaidincha. Thaha bho? GK book dekho na ta GK book ma chha ta hai GK book ma ke chha sabile book leu ma timro kaare ni chha GK ha kinne chha hai ta sops kingdom animal oh dangerous okay hunting bird nik Kata kata udilcha jagayo jo statue bhayo basyo bhane til ekai thama urcha eule thama urcha hai hunting bird bhaneko ani anaconda sabse bhanda bigger snake okay ani dangerous bird kun kiris Dangerous bird. To manche, relying hide in some jeep and hide in some. They let a singer hide in some match. The manche, singer hide in some. Ita. Only. Seeko barima manche. Ita. Seeko, The sea water. Oneko. Seeko, dangerous animal. Okay, giraffe baneko eda lama ghati wala animal hai patolo lara lama etra lama chai dinosaur ko pani testai chai dinosaur ko pani zebra jastai chai lama ghati cha the dinosaur ko pani hai Timarlulu Kurubijo Kuno natural animal and red natural animal kyo taza Mamala taza natural animal is cow is a our natural animal yes cow is our natural animal okay aba ek ghanta ke khe khela man lagcha ek sun restara mama restara chhe khela pai khela aita je hela man lagcha te khela pai cha rest chak chak wala khela pai dena hai la la garden ma hai mu na ah la garden ma hai की खेलती था स्लाइड खेला पिंक खेला जब बनी उनसा मतलब स्लाइड खेलनी वी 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 सा ला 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 Kena mala kena manche, mala swimming kena manche. Swim. Hui. Mata ki kena? Au, omi na kena.
Oh, minna. Argentina. Are ragaya lala khelna pugyo aba school jane bela bho basuru wala manche basuru wala student eta basne hai line ma deta ani mummy le le rauni eta basne hai au piti mero baba basma aaja basna jane bhanu huncha ki mummy le jhan gali garnu huncha la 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 Lala, Saturday, library ma ramra ramra story pani okay bye bye